Biyag tita. Ta, kat kanayon napakawanan tunggal agbasol kan kuana. Rogyak tag salaysay, idibalasang pailaang ti anak mi. Yan! Ay sino tinakas tong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sa paijay nga mo tinagiddan na. Ay maturog manin di ta. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, tikinartek na. Uwan nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na iti. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Huwan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man. Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakay. Wala. Sumer ka bilay. Pasensya ka na. Nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't arte, dado. Aramot kayang bisitan nada. Kung tatang, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakalano asinam, dakbot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Tayo naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanagalak namin, Biday. Amang pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Diyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramatan ta. Nga ta? Wen, siyak ti makaamu kadananang kantatang ko. Tinapatag, maamuan dan ang nagkinaawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyaklatan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang lakadata. Awan matdaldalapusan ta tao. Ang amala, agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay. Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko.
Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasiyo, di da kami kumaapuraan nga kasara. Ay, di ka madanagan dado. Saan may nga aramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anyamot daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Biday, apay nga asaan dati badang. Sino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na dayjay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, Biday. Apay ngay, kat nasingpatmat ni Dado, nanang. Nasingpat no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Agpada da iti ama na bumagdate nung malaukan iti arak ti darada. Naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunam. Tanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak, anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatyaw kat kaya tamutan. Hay, sinam kit di day dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa, no agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, awanin na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay tanak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit-kita kunti lang at anak ta iti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti usto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Ay, awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, Biday. Diyak kayat ti agawid iji balayo. Uwen Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko? Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martina Turan! Ala Dado, nabartagmanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamangan no data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo amapan nagtrabaho.
Pagkikargam di tabagkon, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa malpas di kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da chay? Mala, agan anos ka dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan, tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Hey! Dilay! Lukan ng dalay! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungot samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Ay. Apa yun, Dado? Apa yung agong ungot ka? Apa yan nakatrangkap tiri daw? Antay lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbort na! Anay ko? Tibibig ko! Abaya dinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko, bimtaksan. Basta ti manghanap, ti manglilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, samarkan, agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kista gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Ni, apa yun? Anyat sang biday. Anya day takargata sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sumrag ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang kikayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumal ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon. Kanya ka ita. Hustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anom ti makidindakan kuanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dakman na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, anang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni biday, nanang. Agawin kami ni di balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni biday, nanang. Ay sanan, pumanaw kan, tandina kan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ay awanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang, inkay ituloy yan ti aramidan nyo.
Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday asawa. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat niya amin. Ay, ayatan ka, biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami na ti maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga nga ingagarak ti nagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadakkel muscle ko. Ay na. Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kundutan ta muscle ko Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan Tanagkapyada man na ni je bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta, ha? Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ak nga ron. Ang kakatal ti makadumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kan tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Kasla saan asika ni Dado nga asawa. Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Sika at nakalas ti aramid na. Naglaad ka pa'y. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Ano? Di nakpagsunit ti kasta, ha? Ti Dado! Masagsagit ka na! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado nanang. Sinaakon! Mandakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarum ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na kumahal. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Again ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Agbalbaliw ako, promise. Mala, mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Kasta, nagsublimanin iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Suruten ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul nga agsina kayon kini biday. Wen Dadaw. Isunto mala parigata miti kabel.
Matruma ti anak may itidan namin ti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbali bakon. Jakon aramidan ti kasjay. Basta yawid min ti anak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan nanang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman, hindi isunto ati panangidarom ko kenkwana. Saan na maulit dahi chay biday? Ay! Promise. Tinakpagpong tutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Abay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni dadong! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua. Tunggal agapada agsinaday ti sumagmamanungal daw. Inton kwan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko aging gaapim musay. Katita na ki asawa manan ti anak me kat adan upat nga po kume. Kat kasi na nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa iso naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan ti pagayam mo Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin.